ma arvan, et meil on vähemalt samahed võimalused kui vanaisel, kui mitte paremad täna. Arvestades, kui palju kõik maailma tehnoloog on arenenud ja kas või õppida, siis oma vanematelt, kuidas nad on oma asja teinud ja vigadest õppida ja mida teha paremini. Tuleb see asi lihtsalt teadustada endale, et see tuleb ja mõelda ja lihtsalt suunata ja mõelda selle asja peale rohkem. Et ei saa olla niimoodi, et tegelikult, et ta üks päev tuleb ja siis on käes ja siis hakkad mõtlema, et oi, mis ma nüüd tegema hakkan. Hetkel on usku küll selles suhtes, et praegu läheb asjad hästi ja samas kui niimoodi tasatargu niimoodi muid asju ja kindlustada ennast, siis ma arvan, et saab hakkama. Ja kunagi oli samasugune tunne, et oh, aega küll, see asi on kaugel. Aga tuleb kiiresti. Ma arvan, et pensioniga, kui ma enda peale mõtlen, mis see tulevikus võiks olla, siis ma kindlasti tahaks midagi teha, kui lihtsalt istuda ja nautida pensionipõlve, aga ma tahaks seda midagi teha sellepärast, et mulle meeldib see, mida sellepärast ma peas tegema. Ja ma töötan selle nimel, ma arvan, tervema elu, järgmise 40 aastat, ma loodan, et see oleks võimalik. Et kas see võib olla siis mõne hobiga tegelemine, mõne spordiga või minest teha. Ja ega siin peab olema rahul sellega, mis on ja kui ikka käed, jalad ja pea töötavad, siis saab kõik hästi. Siis ma usun, et saame elus hakkama.